Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 6 tarík Epril 2021, añí Nur Fattar Killa, onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Ar zonolla kiccú nogoillé nizolla kiccú noóde yián. Ei Bormar Mogor edde Bormar kúlor bútore zedún manúic asé, iín bekkúnottí ibá akéri cañs, ar duniyawalattí ibá akéri sebok. Ibá óilde duniyawalattí akéri sebok, héndilla ekkán kiccú buzá za. Mogor CRPH hoi hoiyóre, National Unity hoi hoiyóre, zará niki CRPH e, CRPH e dong der. Zará tyrants no, ítara héçe gúliyóre tyrants óibolla kucíc gorér. Zaáñte niki Rohingya. Toi, lekin zará neta no accíl, hítara neta óibolla kucíc gorér héçe gúliyóre, añára goijjí de en hoibolla. Engorí dura no foribó. Ó koumolla ham goródde zará asó, yián hóbor no hotá. Báfi sintiyoré sarí mikkátti añára eddúr foijjonto nize buzíyoré lof faidde, cúru cúrut mazé hotá yián ekkána goríyoré hoóilan de asé. Zeéñtte cúru cúrur mazé, 1 tarík, 2 tarík Februarir tura tura hotá iín dilam. 1 mac ya 2 mac óite óite héçe bútore, Bormar kúlor bútore boiyar doinna manúic uddá no táibo, akser issá Thailand, India faraiyóre azur ói zaibói goi. Waki só ehón ódode Thailand edde India farar goi de bekkún. Bangladec to ehóno aái no farer, Thailand edde India farar goi de. Lekin Mog koum no aiyér, yián kiyal gora foribó de ki, Mog koum no aiyér. Mog koum zeddúrot asé, heddúrot táki giyói ítara. Decór bútore refugee óiye, military loi pupong goríyoré. Mog koum no aiyér. Honókkan di ekkán marer diyó nái, morer diyó nái, maramari gorer diyó nái, ettefak ói giyói. Military sáñt ói giyói no. Mogor oinno koum bekkúnore Thailand mailand ói zaibói goi de agottú lota hoiya asé. Ab aziya arekkán hotá hoi. Un cúrut hoi félaiyi de tolla, híinor sebok yar loi ói giyói. Kiyá, akser manúic Thailand ot zaibói goi, decór mazé honó elóm ola de, honó manúic no táibo, sirif Miya Ulaim baade ar fulic fiyada baade. Endilla ói zaibói goi, ói giyói. Aijja din bodin só Renguwar mazé dá, ziyánor mazé bicí hortal goittó, héçe dá hortal homi giyói buli BBC ttu hoór. Tóile tará akser manúic neeli dái ói di. Uccarar mara dekí fottí bildingor muke muke bonduk loi dóri táikke, hát dile mari diyé guli, doroza kúlile mari diyé guli, wacca mari féladde. Tará wacca 2 din 3 din wacca ói gilói, ar hon zaibo bazi hortal goríbolla? Hon zaibo? Etalla. Tui age ziyán hoilam, bóle Borfir sáb niki? No, no, duniyar abu loiyóre, sistem loi soledde Bormar, dasa hal haliyot loi zeddúr foijjonto hoi farir. Borfir sábor báifuddo hono añára no, Borfir sábor nati uti aino no, báiyo no, fuaino no, gonile tará goni faribó, lekin añára uggúa antas gorí diba. Abki yíanot mazé bekkúnottí ehón noiya ekkán báfa foribó de ki, zará niki CRPH ot golibolla dór forar. 7, 5, 12 no hoiyóre 13 hoór ki, 14 hoór ki. Toi 1907 Ingrazir fothó duñrar kiyé, báttua Ingrazir fothó duñrar kiyé, ar kiyé háñsore misá hoór, misáre háñs hoór. Eto dóilla kissú hórkot ókkol zará gorér, zará CRPH ot golibolla bóliyoré duñrer. Dhoktor Sasa tarár fóti intarnecenal levelor mazé ham gorédde, hítarar fóti mani duñrer golibolla bóliyoré. Beci kucíc gorér. mor ekkán niyot, mor ekkán acá, acá gorí Ruáingga héçe héngorí gólibolla noduñribóu. Há. Ruáingga zibá hás Ruáingga óibo, híba héçe gólibolla, CRPH ot gólibolla noduñribóu. Ruáinggare Allar mazé eto kessú diyé dé óile yiáno aníyore théngor tole góla dibou. Allaye dibou. Ubáttu ekin notáibo honnúatte zibá adíya fúnda Ruáingga óibo. Añcá hoódua, adíya fúnda Ruáingga mani, nomás noforé, dua noforé, Allar Rosúloré nosiné, zikir azkar goré, gono gono de asé, yadgiri goré, Allar yadgiri goré, nomás dua noforé. Sailé átor mazé tobbí sára, zubanor mazé gail, gail dibar cómot mazé uçé uggúa uggúa zofe. Ítarattú ekin nuaibó cisín. Mogor CRPH ot gólibolla Ruáingga báiyain ókkol duñra noforibó. CRPH e lor hóraibó dé Ruáinggare gólaibolla. Óbi zibá Ruáinggar morot asé, Ruáinggar bútore morot edde maiya forok asé toó. Bas, morot, misá, ba, de asé, óñca, háñca, ziín asé eriya, iínor boóut dhoilla forok asé. Zibá morot asé, híbare tuaibó dé. Bazare ki hame tuaibó, misáre ki hame tuaibó, hóñcire ki hame tuaibó. Híin de eno ziyóñte ót foiba faiba tuñí. Buddí goróiya, de saiz goróiya. Morote zibá asé, híbare tuaibó. Acá gorí buzí farór. Ankarib, lekin duñra noforibó héçe zaibolla. Añára góliyum, añára góliyum, añára góliyum. Eto nizoré nize cóñço bóliyoré buzón nan. Añára foóila lombor ma musolman, sób kessú Allattú magiyóre hásil goríyum. Zará Borfir sáb loiyóre taalukat asé, ítara hoódde ki, boóut maincór boóut boyan de fúinno. Hóde nariya tokbir Allahu Akbar hoilé ói zagói dé cisí noó en hoddúa, yíanor uore engorí ekin nogoijjó. Allahu Akbar hoilé mottor ói zagói dé cisí yíanor uore ekin nogoijjó en hoddé, e manúic noó. Yíanor uore ekin goró, Allahu Akbar hoilé ói zagói dé yíanor uore ekin goró. Sobsete bora big point duniyar mazé yíanor uottú honó point nái. Zará Allaré dóri táikko, ítarattú duñra noforibó. Zará bondar fisé fisé duñrer, hítarattú Allar uore niyot kom. Bondar fisé fisé duñredde. Allar uore niyot kom. Hétolla CRPH hóde íba eggúa baza party bonibó dé. Buzó, kiccú gorí faribó dé héndilla nái, eggúa bas party bonibó dé, ba eggúa antas gorí hoiddiya bas party. Mani ki CRPH íba baza ói zaiboi dé. Na honódin gain ói faribó, na fua biyai faribó, na só di faribó, na anda fari faribó. Íbaye ze rosom loiyé, rosom iín fura goitté goitté, íbaye ze húdut loiyé, ze ham cúru goijjé, ze sistem loiyé, iín fura goitté goitté homor mazé 45 bosór laibó, 40 bosór laibó. Ehón zibá jenerecon asé, buddí goróiya, hotá hoóiya zuan ókkol, báfa sinta goróiya ziín asé, iín ezzonó notáibo. Hétodin óite óite héndilla hálot ói aibó. Kiyólla wajá asé toó, héndilla hálot ói aibó. Monor bage ná háite, bonor bage ná háite, agottú monor bage hái fele hoódde CRPH ore, Doktor Sasa tarare monor bage hái felaiyé. CRPH hoóde íba houwán zagattú keñsa. Yián buzí fara foribó. Houwán zagattú keñsa. International levelot mazé number one, duniyar kabal levelot NLD party hoóde íba sókto noforot. Duniya olattí NLD partyr uore. Baindé de hone? CRPH NLD party. Baindé de hone? NLD party. Hoto búra akse tara faiyé enkor. Lekin duniyar levelor mazé sókto noforot kiyólla? Hítarar bútore insaniyot, democracy, de asé, maincór system belkul golot tarar bútore. Formula zibá asé, belkul golot. Formula báñgi felaile NLD báñgi zargói. Hítarar dostur zibá asé, íba báñgi felailé NLD báñgi giyói. NLD báñgi gilé ítarattú na marekkán lager. Ítarar honó na NLD báñgoiya, na marekkán loi soloiya, na ar uggúa foisi goróiya. Honódin uddá kamiyabot foóñsibou de endilla rasta nái. Hétolla foóila lombóror mazé NLD hoóde híbare, kiyólla guñça Bormáre militeri parti edde NLD partiye dhekká gorí raikké dé. Militeriye ítarar uzu gorí raikké, NLD ye NLD partir uzu gorí raikké. Duniyair honó formula hítarar partir bútore yó nái. Duni parti miliyóre dec yíanor mazé hókumot gorí faron Bormaye. Hín duniyai thíyaiyé zainné. Kiyá Bormár uore enalais gorédde, Bormár uore saásita gorédde, Bormaye ki gorér, Bormár ana hondilla, pawar hondilla, dostur hondilla, hín bekkúnore saásita goitté goitté duniyaittú ebbere kanun e matáttu cúru gorí o matáttu foijjonto foijjá óigiyoi. Hétolla íbare kiyé dei nofaré. Híbaye part baindé hoilé kamiyab óibar nái. Part haddóil baindé dé, ó dode NLD sorkare zendilla part baindé, dostur zendilla banaiyé, yíayo héndilla banadde. Ítara héndilla no banailé tarár decóitta tarare ar accept no goré gorib gondaye. Bóle kiyá, foóila cúrut Rohingyar gán ano. Rohingyare zodi ehón, Rohingya ókkolore zodi atiya merfru gore, tuáñra yó thairón sain hoiyére, Arkani ítarar átottú giyói. Kiyá, AA, MNDA, TNLA, hoódde tinnúa sairgúa parti hín hañsá yían loiyóre, Mrao Báiyor mazé ítara de asé ki boni roiyé, uggúa mahamei doóñr uggúa pawarcali boni roiyé. AA, MNDA, TNLA. Iín uggúa doóñr zoto boni roiyé, tinúa lattár mazé aró. Ruáinggare kobul gorár fóñti fóñti, Ruáingga thairón sa hoónor fóñti fóñti, ek sáit goli giyói NLD ttí. Sáit ekkán sák gorí goli giyói. CRPH ottí sáit ekkán goli giyói. Ar Ruáingga yó ettór cókticali noó de ki, hétin yó baade yó añára nize baze húde gorí zaiyum hoilé Mogor lacór uottú za foribó. Mog militeri uzu. Óibar nái. Ar Ruáinggare noó loó en hoilé, Ruáinggalla torika noó bana en hoilé, hítara kamiyab óibar nái intarnecenal levelor mazé. NLD dosturor mazé Ruáinggalla kiccú nái. CRPH or dosturor mazé zodi Ruáinggalla kessú goijjé en hoilé TNLA, MNDA, AA hoódde Arkanore edde Ceng, Kecengor elakat, Cengor elakat, Thaim Polong ókkol ínor elaka ziyán sáit Mrao Báin foijjé yían guñça átottú neeli giyói. Ruáinggare gólai en hoilé ítara guñça naraz, ín beggún átottú neeli giyói. CRPH ottú neeli giyói. Ítara uggúa noiya koumore góladde, nam dedde, thíkana dedde en hoiyóre. Tóile na añáráre cúri di farer duniyair levelot, na añáráre raái farer decór takotot. Soya. Toi ki ói giyói mazottí doro gorí uggúa cúlka hoóde né, cúlka uddá no farer. Rasta nái, rasta. Héndilla mora ói giyói. Bos hoói faribó. Statement ekkán bade ekkán CRPH e tuler, eçé hon party uggúattú statement diya no óiye. Ar uggúa partyttú 20yán óiye, ar uggúa partyttú fañssán óiye. CRPH ottú yó sairgán na, tinnán na sairgán soler. Mane, statement tuli faribó. Ekkán bade ekkán, ekkán bade ekkán, statement, interview, iín beca beci di faribó, beca beci ói faribó. Zeçé niki final asé, ítara tók de finalot hotá félai ero, semi final uddá foóñsi no faribó. Mane hañsá hañsá uddá zaibálla honó surot no táibo. Héndilla ekkán añár demak elo. Bos ene hóbor bonibo fottín fottín, héndilla ekkán demak elo. Duniyair levelot mazé Ruáinggare no gola dóile clear cut. Duniyair level fac ói no faribó. Kiyólla? Rohingyar ficottí Islamik dhoóñr sorkar asé, saf diyóre, mettha feñs diyóre loddí táke. Mettha feñs di loddí táke musolmanor ficottí. Eri zaibaró nái, félai zaibaró nái, loddí táke. Toi tará Mogoré yó félai no farer, ceng ceng inoré yó félai no farer, hínor zoriya aró tinnó sorgo party inoré félai no farer, hítararé, itararé loile uitará zargói, itararé loile itará zargói, añáráre no loile duniyai zargói. Hoilla bekuwayot forigiyói. Ibáre sistimot ainté, duni tini partyre dola goríyore torikar átor bútore ainté, 40 bosóre kulane biccác nái. 40 bosóre kulane biccác nái. Bar surot toó foijjonto 40 bosór. Héndilla ekkán antaza lage, onora foijjonto cisiyan. Mogor fottín hóbor aibó, fottín foóñsibó. Kamiyab ór fán laibó. Ó Rohingya báiyain ókkol zará niki héçe zaibolla zaf dór, bekkúnoré no. Bekkúnoré no. Kessúre eri. Eçe hozone fúner, har hotá hone fúner. Zará zaf dór, zaf diya no foribó. Zaf dibo de híbattú uribár ottó no óite, uribár ottó no óite zodi bola zuri baháttu fal mari lamiyóre urót dóile, na táiyoré bahá dóri faribá, na nizor sína basái faribá. Eéne uri uçíba, dhafor gorí foribá, uri uçíba, dhafor gorí foribá, sínar bútore faní faní ói zaibói, hoilla am goruda beggín thák ói zaibói, bari háite háite. Tuáñttú zettór mazé fagót mazé cúndor gorí fóori gasáibou. Hé sulat mazé tuñí eéne falgunor dór, silor dór gorí fagóre ikká marar mazé, edde ikká marar mazé zaiyóre fak engorí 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 gorí loddiyóre ura no foribó. Fak bicá diba de zaiba goi de uri. Héndilla. Wokto no óite duñri faida nái. Sína báñgiyóre guri ói zaibói. Ar endilla no dekí, Ruáinggare eriyóre zai faribó de endilla nái. Mane, ar Ruáinggare loi zai faribó de endilla nái ítarattí. Bas mazé mikká baza boni tait faribó de. Hañsé hañsé zaito saibó, dur ói zaibói goi. Hañsé hañsé zaito saibó, dur ói zaibói goi. Baki nizor polosir nize asmo, ki goille bála óibo, yíanor kucíc goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.